kuv tus txiv deev kuv tus niam laus. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los mus rau tsoom kwv tij nkauj muam thiab tsoom phooj cov ywg los yog tsoom mloog, cov uas nyob deb thiab ze txhua txhua leej txhua tus. Los sib ntsib nyob rau hnub no los kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nyaj kuv ib tsoom mloog sawv daws puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es nyob li hnub no los kuv kuj yuav los muab ib tug niam tsev nws zaj me neej neeg coj los mus piav los sis tham rau peb tsoom mloog sawv daws tau mloog ua txoj kev lom zem laug lub sij hawm caij nyoog nyob rau saum huab cua no dua thiab. Es thov caw thiab yaum tag nrho tsoom mloog sawv daws los mus koom kuv nyob li txoj ntawm no thaum pib kom mus txog rau puag thaum xaus thiab. Nyob li zaj ntawm no ces cia kuv muab sawv cev tham ib yam li kuv yog tus niam tsev ntawm no, es txhawm rau qhov kom peb mloog thiaj li tau taub los sis nkag siab yooj yim. Nyob li ntawm peb tsev neeg tag nrho muaj xya leej, xws li yog kuv niam kuv txiv los mus rau kuv ob tug nus thiab kuv ob tug viv ncaus nrog rau kuv. Mas nyob rau lub sij hawm thaum peb tseem yau ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis tso peb mus kawm ntawv li. Nyob li ntawm ob tug nus ces kuv txiv yeej cia mus kawm ntawv thiab, tiam sis los mus rau peb peb viv ncaus ces kuv txiv hais rau peb hais tias peb tsuas yog peb tug khaub ntxhais xwb ces txawm kuv txiv yuav txhawb peb mus kawm ntaub kawm ntawv los lub sij hawm thaum kawg nkaus ces peb yeej los mus ntse nyob rau saum luag txhawb luag lub neej xwb. Thiab tsis tas li los nyob ib tsam kuv txiv txhawb txhawb peb mus kawm ntawv txog tog ces peb cia li khiav caum txiv los yog mus yuav txiv lawm xwb. Mas kuv txiv haj yam yuav tsis tau peb cov ntxhais lub zog noj, ces kom peb cov ntxhais cia li los mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb khwv nyiaj khwv txiaj rau ob tug nus mus kawm ntawv xwb. Ces txij ntua li kuv nco los mus ces thaum yus nyuam qhuav pib loj thiab txawj ua qav ua num txawj ua liaj ua teb xwb ces yeej tau nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd los mus ua liaj ua teb lauj. Tej hnub luag ntiav dag ntiav zog los yeej tau nrog nkawd mus ua dag ua zog li. Ces twb ua liaj ua teb thiab ua li no los mus txog rau thaum peb peb viv ncaus twb nto nto hluas nkauj na. Ces thaum lub sij hawm no ces yus yog ib tug khaub ntxhais tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv tsis muaj laj lim tswv yim khwv nyiaj khwv txiaj, tsis txawj tsis ntse ntawv luaj twm los nyeem tsis tshwm li lauj. Ces tsis muaj ib tug hluas nraug yuav tuaj mus tham yus li thiab. Tsuas yog muaj tej niag hluas nraug nyob rau hauv zej hauv zos lam tuaj nrog yus tso dag tso luag ua si tham ib vuam dhau xwb. Ces yuav kom muaj ib tug hluas nraug uas sib sib hlub sib sib swm thiab zoo zoo ntawd ces yeej tsis muaj li. Tsis hais kuv tus niam laus los yog kuv thiab kuv tus niam hluas li, peb peb viv ncaus no yeej loj sib luag zos tiam sis peb yeej tsis muaj ib tug hluas nraug zoo li. Vim rau qhov peb niaj hnub mus ua teb xwb ces hluas nraug los yeej tsis tshua pom peb. Ho cov uas pom pom peb los yeej yog cov nyob rau hauv peb lub zos xwb, ces niag nyob ua ke xwb ces ntshe lawv los txaj txaj muag rau yus thiab, los xyov yog lawv tib yus ces lawv kuj tsis tuaj tham yus thiab na. Ces nyob los mus rau xyoo no, xyoo no yog xyoo uas kuv ntsib kuv tus txiv ntag na. Ces xyoo no thaum lub sij hawm caij nyoog uas peb tab tom mus dob dob cov nplej, ces nyob rau hauv peb lub zos mas kuv tus txiv lawv txawm muaj ib tug niam tais peb nyob ua ke rau hauv no thiab. Tus niam tais no mas kuj yog kuv tus txiv niam niam ntag. Ces nyob los rau xyoo no ces kuv tus txiv thiaj li tuaj pab lawv tus niam tais dob nroj nplej no. Ces hnub no kiag los peb cov viv ncaus kuj mus pauv lawv zog thiab. Ces hnub no kuv tus txiv nws txawm pom kuv no na, ces nws txawm los mus ua teb ze ze kuv npuab kuv ces txawm los mus nrog kuv sib tham. Ces wb txawm sib tham sib tham sib noog npe tag lauj, ces hnub ntawd twb ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias ib chim kuv tus txiv tuaj mus nrog kuv nyob sib tham ua si ua li kuv puas kam. Ces kuv txawm teb rau kuv niag txiv hais tias kam kawg los mas, ntshe yog kuv tus txiv lam dag kuv xwb, es xyov nws puas yuav kam tuaj mus nrog kuv tham no. Ces kuv tus txiv txawm hais tias hais tiag tiag, yog kuv kam no ces ib chim tso kuv tus txiv tuaj nrog kuv tham no. Ces kuv txawm teb rau kuv niag txiv hais tias aw, ua li los mas. Ces nyob los mus rau hmo no ces peb nyuam qhuav los mus ua hmo twb tsis tau tiav na. Ces ua li cas kuv txawm tawm plaws mus rau nraum zoov yuav mus nqa ib qho taws coj los mus rauv ntxiv no. Tawm plaws rau nraum zoov ua li cas kuv niag txiv twb tuaj sawv tib pob ntseg ntsees rau nraum zoov lawm. Ces kuv txawm cia li tias, Ub, koj tuaj sav? Ces kuv niag txiv txawm cia li teb luag nyav rau kuv hais tias, Kuv tuaj lawm los mas, es koj puas tau khoom nrog kuv nyob na? Ces kuv txawm teb rau kuv niag txiv hais tias, Ub, peb twb tsis tau noj hmo a. Yog tias koj tos tau no ces koj kuj tos peb noj hmo tag tso, ho yog koj tos tsis tau ces ntshe kawg lwm hmo xwb lauj. Ces kuv niag txiv kuj teb rau kuv hais tias, Kav tsij ua hmo noj, kuv tos tau kawg. Ces kuv txawm rov qab los mus ua hmo peb noj tag na, ces hmo no kuv niag txiv wb txawm nyob sib tham. Ces ub, kuv tus txiv mam li qhia rau kuv, ces kuv kuj paub hais tias ub, kuv tus txiv no ib txwm yeej tsis tau nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv li thiab. Rau qhov hais tias kuv tus txiv lawv los kuj yog ib tsev neeg uas txom txom nyem thiab na, mas lub sij hawm thaum ntawd mas nws yeej tsis tau qhia rau kuv hais tias lawv txom txom nyem tsis muaj dab tsi li thiab, tiam sis mas nws tsuas hais rau kuv hais tias nws yeej tsis kawm ntawv li thiab no, ces kuv tsuas paub li ntawd xwb. Ces kuv los kuj nyiam nws thiab kuv kuj tsis xav li cas rau nws thiab, rau qhov hais tias nws los kuj tsis kawm ntawv li kuv, kuv los kuj tsis kawm ntawv li nws, ces kuv xav tias tus no mas thiaj li yog tus yuav phim yus thiab. Tsis tas li ntawd los nws los thiaj tsis tib yus. Ces ub, kuv txawm pib nrog kuv tus txiv ntawm no ua nkauj ua nraug, ces wb txawm pib sib tham na, ces txij ntua li thaum ntawd los ces kuv tus txiv txawm cia li nquag tuaj rau hauv peb lub zos lawm. Ces lub sij hawm thaum nws tuaj es peb muaj liaj muaj teb ua los nws yeej mus pab peb ua liaj ua teb li na. Ces nyob los mus rau hmo no uas yog hmo uas kuv tus txiv wb tau sib yuav ntag na. Hmo no ces kuv tus txiv txawm tuaj mus nrog kuv nyob, ces wb nyob nyob los mus txog rau lub sij hawm yav thaum twb lig lig lawm, thaj tsam li ntawm 11 mus rau 12 moos lawm lauj. Ces thaum lub sij hawm no kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv ob tug viv ncaus thiab ob tug nus lawv twb mus pw, ces lawv twb tsaug tsaug zog lawm. Ces kuv tus txiv txawm pib txav los mus ze ze ntawm kuv ib sab thiab txawm pib cia li los muab kuv khawm thiab muab kuv puag lauj. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no los yus yeej tham nws tau ib nyuag ntu lawm thiab ces muab hais lo lus tag nrho hais tias ib yeej swm ob tuaj los yus yeej nyiam nws lawm thiab. Ces kuv txawm cia li cia nws puag thiab cia nws khawm kuv. Ces dhau kiag qhov ntawd los mus xwb ces nws txawm cia li pib cev tes xuas kuv ib ce na. Hais lo lus qias neeg tsis zoo mloog hais tias nws txawm cia li pib xuas kuv lub xub ntiag thiab los mus rau nram kuv qhov nruab nrab lawm ntag. Thiab tsis tas li xwb los nws txawm cia li pib muab kuv hnia lawm na. Ces kuv los kuj hais rau nws tias kom tsum thiab, tiam sis nws los kuj tsis tsum thiab. Ces yus los muab hais lo lus tag nrho hais tias thaum ntawd ces tsis hais leej twg li, yog yus tus hluas nraug yus nyiam thiab yus twb tham los ntev lawm, ces tej niag ntawd xwb ces yus los yeej kam tsawm tsawv thiab no na. Ces wb txawm tab tom yuav pib tsim txoj kev hlub saum ntuj ceeb tsheej xwb ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd kuv niam txawm cia li sawv tsees tom txaj los mus tso zis no ces kuv niam txawm los mus pom lauj. Ces thaum wb tab tom tsim txoj kev hlub uas yuav nce ntuj ceeb tsheej ntawd ces wb tsis nco qab tog twg lawm ces kuv niam thiaj li los mus pom ces ub, kuv niam thiaj li los mus hais rau wb hais tias wb ua li no lawm mas kom wb cia li sib yuav thiab kom kuv tus txiv cia li coj kuv mus tam sim no xwb ntag. Ces ub, thaum no ces kuv tus txiv los nws yeej nyiam kuv thiab kuv los yeej nyiam kuv tus txiv thiab. Ces kuv tus txiv thiaj li sawv tsees los mus pe kuv niam tsuag tsuag tag xwb ces kuv tus txiv thiaj li coj kuv wb los mus lawm na. Ces thaum wb tuaj mus ua tshoob los kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej noj tsis tshua loj thiab, tiam sis hais txog tej nyuj phij tsab nees phij cuam los mus rau tej nyiaj txiag kom ntau ntau ces yeej tsis muaj na. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis muab tau ib tug tsiaj phij cuam rau wb li. Tsuas yog muab tej me khoom phij cuam xws li yog lauj kaub tais diav, me pam vov chaw pua, me thoob rau dej xwb na, kuj tau ib qho me ntsis nyiaj xwb thiab. Ces ub, thaum ua tshoob los mus txog tsev ces ua li cas kuv los yeej tsis paub hais tias cov nyiaj es kuv tus txiv niam thiab txiv ntawd coj tuaj mus ua wb rooj tshoob ntawd es yog mus qiv mus txais los li thiab lauj. Ces thaum los mus txog tsev ces kuv tus txiv niam thiab txiv ntawd mam li hais tias, Ub, cov nyiaj phij cuam uas yog niam tais thiab yawm txiv muab rau neb coj los no mas, yog neb tsis xav li cas no ces muab ib qho rau wb nqa coj mus ntxiv rau cov kwv tij, rau qhov hais tias thaum mus ua neb rooj tshoob mas tsis muaj nyiaj ces wb tau mus txais tau mus qiv cov kwv cov tij li nyiaj lawm. Ces lub sij hawm thaum no kuv tsis kam, kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv lawv sawv daws hais tias, Qhov nyiaj no mas yog kuv niam thiab kuv txiv lawv muab phij cuam rau kuv xwb ces tej zaum kuv yuav tsis kam. Ces thaum kuv tsis kam tuaj no ces niam pog thiab txiv yawg thiaj li hais rau kuv tus txiv wb hais tias, Ub, yog hais tias cas pes neb ho tsis kam los tsis ua li cas, wb mam mus hais kom lawv muab ncua thiab, tiam sis mas nyob li xyoo no ces neb yuav tsum tau mus ua teb cog nplej kom ntau ntau es coj los mus muag thiaj li tau nyiaj coj los mus them neb cov nuj nqis ua neb rooj tshoob na. Ces lub niag sij hawm caij nyoog thaum wb sib yuav ntawd los kuj tab tom poob los mus rau lub niag ob hlis ntuj ntawd thiab, ces tab tom yog lub sij hawm caij nyoog uas yuav los mus npaj riam txua taus es yuav rov qab mus pib liaj pib teb dua thiab lauj. Ces ub, thaum no ces txom nyem kawg kiag li thiab. Ces kuv tus txiv wb thiaj li tau txiav txim siab mus luaj tau ib daim teb loj loj thiab dav dav kawg nkaus li, mas ib txwm yus yeej yog neeg ua liaj ua teb xwb ces yus yeej ua nquag thiab kam luaj teb ntov ntoo xwb ces yus yeej tsis tau xob txoob yeej tsis tau ntshai li lawm. Ces wb thiaj li tau los mus ua tau ib thaj teb cog tag peb hnab noob nplej nkaus diam. Ces nyob rau xyoo no mas khwv kawg nkaus li lauj, tab sis niam pog thiab txiv yawg los mus rau cov kwv cov muam sawv daws los lawv yeej kuj pab pab wb ua kawg nkaus li thiab. Ces xyoo no peb thiaj li tau los mus ua daim nplej no, thaum muab cov nplej coj los mus sau tag nrho ces kuj tau 120 tawm hnab thiab. Ces ub, thiaj li tau muab ib nrab coj los mus muag kom tau ib qho nyiaj coj los mus them kuv tus txiv wb cov nuj nqis uas txais qiv coj tuaj mus ua wb rooj tshoob ntawd. Ces thaum muab ib nrab coj los mus muag tag ces thiaj muab cov nyiaj ntawd coj los mus them rau cov kwv cov tij uas yog niam thiab txiv lawv tau mus qiv mus txais ib leeg qho me ntsis. Ces thaum muab coj mus them lawv tag ntawd xwb lauj, ces nyob los mus rau thaum rov qab yuav mus ua liaj ua teb ntawd ces, ub, niam pog thiab txiv yawg thiaj li hais rau kuv tus txiv wb hais tias kom wb txhob xav li cas, lawv tsev neeg los coob lawm thiab ces kom kuv tus txiv wb tawm tsev es wb mus ua wb ib daim teb rau wb thiab wb mus ua ib lub tsev rau wb nyob tso. Niam thiab txiv lawv los twb coob coob txaus lawv lawm thiab ces kom wb cia li mus ua ib lub tsev rau wb nyob wb. Mas lub sij hawm caij nyoog thaum no kuj tsis paub hais tias xyov yog niam pog tsis nyiam los xyov yog yeej coob lawm es lawv thiaj li ua li no kom sawv daws thiaj khwv txaus noj xwb los yog ua li cas. Ces ub, kuv niag txiv wb los thaum no tsis tau muaj nyiaj li thiab lauj. Ces kuv niag txiv wb thiaj li hais rau niam pog txiv yawg hais tias wb los twb tsis tau npaj tau ib kis nyiaj li thiab es yuav ua tsev li cas. Ces kuv niam pog thiaj li hais tias lub niag tsev xwb ces txhob txhawj los mas, ua kom tau ib lub niag me me kom neb ho muaj ib lub tsev nkaum tshav nkaum nag nyob rau ntawd xwb, es khwv nyiaj tso, thaum twg muaj nyiaj mam li ua lub zoo zoo los yeej tau kawg. Ces lub niag tsev xwb ces kom ua kuv niag txiv thiab peb niag txiv yawg los rau cov kwv lawv sawv daws mus sib pab txiav ntoo los mus ua ib lub tsev me rau wb xwb no ces. Txawm hais li no ces ub, kuv niag txiv thiab txiv yawg los mus rau cov niag kwv sawv daws lawv txawm mus sib pab txiav ntoo ces thiaj li txiav tau ntoo coj los mus ua tau ib lub niag me nyuam tsev me me los twb tsis luaj lub niag tsev teb los mas rau kuv niag txiv wb nyob ces ub, thaum lub sij hawm no yus los nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, tsis tau paub txog txoj kev khwv noj khwv haus dav thiab. Ces ub, tseem hluas hluas tas zog lauj, ruam ruam tsis paub khwv nyiaj li thiab ces ub, xyoo no kiag kuv tus txiv wb thiaj li txawm rov qab mus ua tau ib thaj teb. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum wb muab wb cov nplej ntawd sau tag coj los mus txog hauv vaj hauv tsev lawm, ces wb kuj muab ib qho coj los mus muag thiab tseg ib qho rau wb noj na. Ces los mus rau xyoo tom qab no ces wb twb los muaj ib tug me nyuam yog ib tug me ntxhais lawm. Ces ub, yuav rov qab txog lub sij hawm caij nyoog uas rov qab mus pib liaj pib teb dua ces Kuv tus txiv wb txawm sib tham hais tias, tam sim no los wb ob leeg xwb, muaj ib tug me nyuam mos mos no ntxiv wb lawm ces wb yuav mus ua teb los tsis muaj leej twg zov wb tus me nyuam, ib tug zov ib tug ho mus ua xwb los ntshe yuav tsis txaus noj. Ces cia wb hloov los mus ua lwm yam khwv nyiaj tej es mam li muab cov nyiaj coj los mus yuav noj xwb. Ces wb txawm sib tham li no ces wb thiaj li sib tau loo hais tias yog li ntawd ces wb mus ua ib daim teb zaub tso, muab cov zaub ntawd coj los mus muag tau nyiaj ces mam muab yuav txhuv rau peb sawv daws noj. Ces wb thiaj li tau mus ua tau ib daim teb zaub mas mus ntawm tsev ntawd mus rau pem wb daim teb zaub mas mus ko taw thaj tsam li ntawm 15 mus rau 20 nas this thiab. Tsuas yog mus ua teb ib chim rov qab los mus pw rau nram tsev xwb thiab. Ces thaum wb mus ua tau daim teb zaub ntawm no ces wb twb cog zaub rau hauv tag ces los mus rau lub sij hawm caij nyoog thaum cov zaub twb loj es yuav zoo de coj los mus muag ntawd lawm na. Ces pheej muaj muaj tub sab mus nyiag wb cov zaub thiab lauj. Ces kuv niag txiv txawm mus pw rau pem teb tsam muaj tub sab mus de zaub lawm. Ces kuv niag txiv txawm cia li mus pem teb zaub mus pw rau pem zov wb daim teb zaub lawm na. Yog koj tsis mus zov no ces tub sab mus ces tub sab muab de lawm, ces yuav tau mus pw zov. Ho kuv no ces kuv zov wb tus me ntxhais nyob rau nram tsev ntawd no. Nruab hnub no ces kuv mam li mus nrog kuv tus txiv ua zaub thiab de zaub coj los mus muag xwb. Ces nyob rau thaum ntawd ces wb cov zaub los lav mos nyoos tuaj mus lawm thiab. Wb ob leeg xwb wb ho de tsis yeej thiab lauj, ces cov zaub los ho yuav laus lawm thiab no ces wb thiaj li tau hu mus rau kuv tus niam laus ntawd mas qhov nws tsis tau mus yuav txiv ntawd mas twb vim yog hais tias nws laus laus lawm na, laus laus ua hluas nkauj ntev ntev lawm, hais txog qhov kom phem phem nkauj ces kuj tsis phem luaj twg thiab. Tiam sis mas nws kuj tsis zoo nkauj npaum li cas thiab ces laus laus lawm ces yeej tsis muaj ib tug twg yuav tuaj mus yuav thiab ces thaum no kuv tus niam laus thiaj tseem ua hluas nkauj nyob. Ces thaum wb tso xov li no mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau tso kuv tus niam laus tuaj mus nrog kuv tus txiv wb de zaub na. Ces thaum kuv tus niam laus tuaj mus nrog kuv tus txiv wb de zaub ces thaum nws nyuam qhuav tuaj txog mas nws tuaj zov wb tus me nyuam ces wb de zaub tau ces thaum tau ntau ces kuv tus txiv wb kuj ob leeg ev los mus muag. Ho yog thaum tau tsawg no ces kuv thiab kuv niag niam laus wb mam li ev los mus muag rau nram zos nram no xwb. Ces kuv niag niam laus no twb tuaj mus pab kuv niag txiv wb de zaub thiab zov me nyuam rau wb tau muaj li ntawm peb plaub hnub ntawd, ces twb muab cov niag zaub ntawd de yuav tag lawm. Ces ua li cas muaj ib nkawm niam txiv nkawd los kuj tuaj mus ua teb nyob ze rau ntawm wb thaj teb zaub ntawd thiab. Ntawm daim teb ntawd los mus rau ntawm wb thaj teb zaub mas yeej sib pom sib ntsia ntsoov ntag, tab sis yuav tau hla ib lub niag kwj ha uas tob tob ces yuav tau nqis puag hauv lub kwj ha ces mam li nce toj hauv rau sab tim lawv daim teb tid. Ces niag niam tsev uas nyob rau sab tim daim teb tid txawm los mus hais rau kuv niag txiv wb hais tias, Ub, tag kis lawv yuav ua teb ces yuav coj zog ces yuav los mus yuav wb ib qho zaub coj mus ua su rau sawv daws noj. Tiam sis mas yog hais tias twb nyob sib sib ze li ntawd xwb ces tag kis sawv ntxov tso wb mam li xa cov zaub, de cov zaub ces wb mam li xa cov zaub mus rau lawv xwb es kom cov zaub los thiaj li tsis ntsws es haus noj thiaj li qab. Ces kuv niag txiv wb txawm hais tias ua li los ua li los mas. Ces nyob rau hnub ntawd thaum yav sawv ntxov ntawd ces kuv niag txiv wb txawm de de tau ib nyuam ntav zaub yuav xa mus rau niag niam tsev ntawd. Ces thaum de tau ntav niag zaub ntawd ces kuv niag niam laus nws zov me nyuam, ho kuv niag txiv wb de xwb. Ces thaum de tau ces kuv hais tias kom kuv niag txiv xa mus no ces kuv niag txiv hais tias, Lawv niag poj niam hais xwb ces kom kuv yog poj niam ces kom kuv xa mus kuv thiaj li zoo xa. Tso ze ze ntawd xwb ces kuv xa khiav khiav mus tso kuv mam rov qab los. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces kuv txawm muab hnab niag zaub ntawd ev kiag rau nraum nraub qaum ces kuv txawm xa zaub mus lawm. Ces thaum kuv xa zaub mus lawm xwb ces kuv niag txiv los mus rau pem tsev teb pem no ces kuv niag niam laus tab tom zov me nyuam nyob rau hauv tsev teb ces kuv niag txiv txawm cia li los mus muab kuv niag niam laus deev tag lauj. Ces nws cia li khiav rov qab tuaj mus rau tom teb zaub tuaj mus ua zaub lawm. Ces thaum lub sij hawm no ces kuv niag niam laus chim chim lauj, ces kuv niag niam laus cia li khiav plaus los mus tsev lawm lauj. Ces kuv twb xa zaub mus rau niag niam tsev no tag ces kuv rov qab los mus txog ces ua li cas me nyuam quaj quaj pem tsev ho kuv niag txiv ces niam ua txuj mus khoov khoov mus rho nroj li de zaub nram teb zaub ntag. Ces kuv mam li hais tias, Ua li cas ho tsis pom niam laus lawm, niam laus mus qhov twg lawm, me nyuam ho quaj quaj pem no es tsis muaj leej twg zov me nyuam li? No ces kuv niag txiv thiaj li teb kuv tias, A, xyov, kuv ua kuv teb na no kuv twb tsis pom es. Tiam sis mas qhov tseeb ces twb yog kuv niag txiv muab nws mos deev tag ces kuv niag niam laus thiaj li khiav los mus tsev lawm. Ces hu hu los tsis hnov kuv niag niam laus teb ces kuv saib ces hneev taw khiav ntsiab ntso nraum zoov los mus tsev lawm lauj, ho tsis pom niam laus hnab khaub ncaws lawm. Hnub ntawd ces wb lam rho rho tej niag nroj lossis de de tej nplooj zaub laus pov tseg tag twb yuav tsaus ntuj ces kuv hais tias kom kuv niag txiv wb los mus tsev no ces kuv niag txiv tias, kom kuv los xwb tso kuv niag txiv yuav pw pem teb zaub zov teb tsam ib pliag muaj tub sab rov qab tuaj mus de zaub. Ces kuv txawm los mus tsev lawm na. Kuv txawm xav tias tej zaum yog niam laus khiav los ntshe niam laus tsuas kawg los mus pw rau nram tsev xwb. Ces thaum kuv los txog nram tsev nram no los ua li cas qhov rooj kaw nti yeej tsis pom niam laus li thiab lauj. Los txog ces niam laus cov khoom nram tsev nram no los niam laus yeej muab sau nqa khiav tag li lawm. Ces niam laus khiav lawm lauj, niam laus yeej khiav pem teb los ces niam laus yeej nraj nraim ntawd puag tom kuv niam thiab kuv txiv lawv lawm lauj. Ces thaum kuv tus niam laus mus txog rau tom kuv niam tais thiab yawm txiv ces mam los mus qhia rau kuv niam tais thiab yawm txiv ces niam tais thiab yawm txiv lawv sawv daws tsis zoo siab lauj. Ces lawv thiaj tso xov tuaj mus ces kuv mam li paub ces thaum no ces kuv los lawm ces kuv hais tias kuv tsis yuav kuv niag txiv lawm thiab no ntag. Kuv yuav khiav thiab no ntag, tiam sis kuv niam tais yawm txiv lawv hais rau kuv hais tias kom kuv txhob khiav, es yog yuav khiav no los muab cov plaub no hais kom tag, yog txaus khiav mam li khiav no ces kuv thiaj li tsis khiav lauj. Ces thaum lawv tuaj mus hais ces mam li rub kuv tus txiv thiab rub kuv tus niam laus los mus rau cov kwv tij thiab kuv cov neej tsa lawv mus zaum rau saum rooj tag ces lawv thiaj li noog kuv tus txiv hais tias ua li cas kuv tus txiv ho muab kuv tus niam laus deev li ntawd no ces kuv tus txiv thiaj li qhia rau lawv tias tos kuv tus txiv ho deev los hu ua txiv neej no thaum pom ib yam khoom zoo li ntawd lawm ces tsis hais leej twg li yeej yuav cheem tsis tau yus tus kheej li. Mas thaum kuv ev zaub mus rau puag tid lawm ces kuv tus txiv nqhis dej ces kuv tus txiv hu hu kom tus niam laus nqa dej tuaj rau kuv tus txiv haus no los cas tsis hnov tus niam laus teb li ces kuv tus txiv thiaj li tau los mus haus dej. Ces thaum nws los mus qhib qhov rooj es yuav muab dej haus no ces pom niam laus pw rau ntawm txaj mas tiab yaws tag li, pom niam laus qhov khoom mas cuab nplhib ntawd xwb ntag. Ces kuv tus txiv ua tsis tau li cas ces thaum ntawd ces kuv tus txiv thiaj li tau muab kuv tus niam laus xyuas li ntawd xwb. Mas yog kuv tus txiv tsis pom li ntawd mas kuv tus txiv yeej tsis lam ua li ntag. No ces thaum no ces kuv tus txiv qhia li no rau lawv sawv daws thiab kuv hnov mas kuv mas npau taws thiab chim tshaj plaws li lauj. Tiam sis ua tsis tau li cas ces lawv thiaj li tau noog niam laus ces niam laus tias niam laus tsaug tsaug zog niam laus tsis paub dab tsi li. Tos niam laus hnov dheev xwb ces kuv tus txiv twb caij loo rau sab saud ho qhov nrad ces twb npuj nrees rau hauv lawm. Ces lawv tsis pom qab yuav ua li cas ces cav lub pees ua li no lawm ces lawv muab kuv tus txiv nplua nyiaj los mus kho tus niam laus thiab los mus kho kuv niam kuv txiv cov neej cov tsa, ces kom tsum ho nyob li ntawm kuv tus txiv wb ces kom sib yuav li qub sib hlub li qub no lauj. Ces kom kuv tus txiv los mus lav kuv txhua tsav txhua yam thiab los mus hu kuv plig thiab los mus kho kuv me ntsis me ntsis no ces, es kom kuv cia li zoo siab los mus yuav xwb no ces ua tsis tau li cas ces cov kwv cov tij los hais li ntawd ho kuv cov neej tsa los lawv kuj hais li ntawd thiab ces cia li lam ua ib siab rov qab los mus yuav kuv tus txiv lauj. Tiam sis qhov tiag tiag hauv kuv lub siab lub ntsws mas kuv yeej tsis xav yuav li lawm, tiam sis kuv cia li lam los mus uv yuav xwb na. Ces los mus rau tom qab no ces kuv niam tais thiab yawm txiv los mus rau kuv cov dab laug mus rau kuv ob tug viv ncaus ces yeej tsis tuaj saib tsis tuaj xyuas kuv li lawm. Txawm lawv tuaj txog ze ntawm kuv vaj kuv tsev los lawv yeej tsis los xauj kuv thiab kuv tus txiv wb li lawm lauj. txawm wb yuav muaj noj muaj haus txij ntuj txij teb tua nyuj tua twm los pub mus txog los niam tais thiab yawm txiv mus rau cov dab laug cov viv ncaus lawv yeej tsis tuaj li lawm. Ces txij thaum ntawd los ces kuv thiab kuv tus txiv wb cia li los ua ib lub neej muaj kwv muaj tij tsis muaj neej muaj tsav. Ces los mus rau tom qab no thaum wb twb muaj peb tug me nyuam ntxiv wb tus thib ib no ces twb yog plaub tug lawm. Ces yeej tsis muaj neej muaj tsav tuaj mus txhawb tuaj mus nqa tuaj mus koom wb li lawm ces kuv chim chim tas zog rau kuv niag txiv. Ces kuv thiab kuv niag txiv wb ces yeej sib cav sib ceg ua hnub ua hmo li lauj, ces yeej tsis sib haum li lawm. Ces ua thiab ua wb kuj nyob tsis tau ua ke los mus rau tom qab no ces wb thiaj li tau sib nrauj lawm na. Thaum wb sib nrauj ces cov me nyuam ces muab tso tag nrho rau kuv niag txiv, kuv tsuas yuav tib tug uas yog tus hlob hlob ntawd xwb. Ces tam sim no kuv thiaj li tau los mus ua kuv ib lub neej, kuv kuj los mus yuav tau ib tug txiv, nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus thiab nws kuj muaj nws ib tug niam dhau los lawm thiab, tiam sis tus niam dhau los ntawd no ces txoj hmoo kuj tsis muaj ces kuj tau tso nws tseg lawm, tab sis tam sim no wb los sib yuav tau ces nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li. Kuj muaj tub muaj kiv, muaj ntxhais muaj nyab muaj vauv, tam sim no ces wb twb los laus lawm na. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv uas yog tus qub txiv ntawd no ces kuj hnov hais tias tom qab no nws kuj mus yuav tau ib tug poj nrauj los mus nrog nws nyob lawm thiab. Es txoj me neej neeg ntawm kuv ces muab tham coj los mus xaus tso tseg li no xwb thiab ib tsoom viv tsoom ncaus los mus rau tsoom niam tsev txiv tsev txhua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv txoj neej neeg ntawm no. Es qhov twg zoo no los peb ho khaws coj mus ua lub neej, qhov twg ho tsis zoo no los peb ho muab mloog tsim txoj kev lom zem tso pov tseg rau saum huab cua no xwb. Es kuv yog tus muab coj los mus tham los tsuas los mus ntsib sawv daws txog lub sij hawm no xwb. Cia siab hais tias nyaj tsoom mloog sawv daws puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.